И вай кхетам бац, Европе дахча, цхьа хене довлур ду вай. Иза ша, и бусулба стаг, и таваккул юй, цуьнан и ойла нийса ца хилар ду иза. Со тахана Европе водахь, со Европехь болчара со кхобур ву, со Турце водахь, ас хӀун лелор ду, ас хӀун дийр ду цигахь, суна мичара сом дер ду бохуш болу кхетам. Ахьа и баккъал АллахӀ дуьхьа хьайн динан сагатдеш, хьайн сийнан сагатдеш, ахьа хӀума дича, хьо АллахӀ Дала хьо рицкъ доцуш витарна кхера ца веза хьо. Билла ма-беззара оцу АллахӀана тӀе аша болх буьллуш балхьара, оцу АллахӀ Дала шуна рицкъ лур ма дара, оцу хьозан ма-даллара, Ӏуьйранна оцу шен бенара меци а долуш, хьалагӀоттий арадолу иза, сарахь дуьзна а долуш юхадогӀу иза. Акхарой, мотт хууш йоцуш ерш, хьекъал доцуш ерг, хьо дуьнен тӀе мел дӀалелаш йолу, чохь са мел долуш йолу хӀума, шайн рицкъ ду-кх царна АллахӀ Дала яздина. ТӀаккха хьекъал долуш, ши куьг, ши ког болуш волу адамана муххале ду иза.